None jane ni sawa? Ni sawa. Wewe uzananye hega ko mbona ufise amakaye? Jewe mvuye haruguru gutora ino kaye, ngende kuyibutsa indirimbo nzokubisha kuwa kane. Wa kane ari indirimbo shasha? Ego. Naho umwana agwaye nzokwandara. Aragwaye? Pole sana. Ewe, kumbe kwa kane hari indirimbo rero nshasha tuzokwiga? Ego, irahari. Ni vyiza abagabo kweli. Niyo ryanyemereye nzokwigisha kuwa kane. Akwemerera kubiki nawe? Ko ndagwigisha. None rumeze neza yogwa nkega dirije nta mutima Ashobora mubi. kugwanga. Oya, ntishobora kuvyanka, ari rwiza rupfa kuba rukosoye gusa. Sawa, nibuna nk'amitende nzogenda kukwigisha. Masha nanjye sindocibwa n'isangapi? Ni nka saa 9. Okay, nta ngorane, je nanjye nzoba ndahari kweli. Sawa. Sawa sawa, ewe. Reka ngende guha umwana. Baramutse, nanjye nari mvuye ngaho kubagara udukoti turi hano. Ego, nameje kuduheza nandi ndatashe. Yo. Ego kweli. Pole. Ego, nta ngorane. Ego. Baramutse iyo ugiye. Ego. Sawa sawa.